ɓeydagol weltanagol Ceerno Usmaan Jallo. On ɗon non, haa ka o waalanii lan ɗon, ko haa ɗon. Jama on ɓe suivre Peter Buzz ɓen salmine nokku kala ko wonirɗon. Men lanndike si ɗon e jam, menen ga alhamdulillahi. Men anndine on de Pita Conakry, hannde meɗen imposi ɗo, men ari yiidugol e académie men wi'eteeɗo Pita Forever. On académie ɗon fuɗɗorino gila Pita, ɓe imposike no Conakry, ɓe joui compétition ji buy, ɗin compétition ji ɓe hersinaari Pita, ɓe hersinaari hoore maɓɓe, ɓe yalti à tête haute. Ɗum non no holli signification ji buy no ton. Demba holli doole mum, Simbe holli doole mum, toute l'équipe holli doole mum, e formateur ɓe ɓen fof jonnindiri juuɗe fii no Pita dandire hersa. Hannde non hiɗen ka tufunde ɗo wi'eteende Nongo. Donc ka Nongo ɗo en yiidi e académie on, en yewdi e responsable académie on, ɗum ko président on, e yewdi e joueur ɓe seeɗaaɓe, e yewdi e entraîneur. Alaa ko ƴakkani jon ñiiƴe, en accanay mo bee maɓɓe heɓa ko explique o. Ko Baba Alpha Pita, ko mi woni président Académie Club Pita Forever. Ok, Académie Club Pita Forever ko académie jo nantuɗo innde, himo Pita, himo Conakry. Ɗo waawi men anndinde ko honno woni évolution aji ɗin ɗiɗi non no représentant e nder nation on? Alhamdulillahi Rabbil Alamina, académie on ka fewndii ɗo, ko ka tawata vraiment jama on fof ko ɗo faalno yo académie on woni. Hannde académie on no tawa e nder académie ji nantuɗi innde ndin Lagine ɗo. Académie on no tawa e nder référence des académies Lagine ɗo. Ko doole ɗen kadi woniri toon, ko tawde académie on no Conakry ɗo e mo Pita kadi. E si on yii académie on no ñiiɓi Pita, ko tawde vraiment meɗen mari o dariiɗo inneteeɗo Ceerno Ousmane Pita toon, wonɗo bataade fii no académie on wuurira ko Pita toon. E tawti Conakry ɗo kadi. E si feƴƴii Conakry ɗo kadi, académie on no mari représentation ji, parce que min faala udditugol académie on Dabula. Meɗen mari suka wonɗo toon, wonɗo représentude Pita Forever au niveau de Dabula. E nder année 2026, meɗen projeti fii yahugol utta on académie Dabula toon. E Zérékoré kadi meɗen mari représentant jo. Ɗum ko suka heɓaaɗo Pita, njandi Pita, mais gila duuɓi jooni neeɓii mo Zérékoré, mo jogii toon équipe, mo entraînde toon équipe. Ɗum en ina haala innde makko nden ko entraîneur Kile Tigi Camara. Donc haray fewndo ka won ɗo, alhamdulillahi, parce que si a yii a heɓii boobo, a newii mo haa o njanɗi, hara fayɓe goo, mawɓe goo ko e on boobo woni ƴettude exemple, an haray a jooɗoto tun towna juuɗe maa ɗe yetta Allah. Donc académie on ko ɗon fewndi fewndo. Fewndo na townugol bala, mais si no noddeede ɗo académie ji joyi, Pita Forever tawete e nder majji. Équipe on, si a yii joueur ɓen, ko fayɓe. Joueur ɓen no mari needi. Joueur ɓen éducation kono a jonneede kon kadi académie, vraiment meɗen weltori. Haray mawɓe kadi paykoy koy, meɗen weltanii ɓe parce que ɓe mari confiance e golle ko wona waɗeede kon. Si on yii hannde nombre académie on no ɓuri, telen meɗen, mi yahay han telen 800 enfants, si a calculi ko wonɓe ɓen Pita, wonɓe Conakry ɗo. Parce que académie on ko gila duuɓi 4 men fuɗɗotoo ƴettugol. Et donc, no toon catégorie U5, no toon catégorie U8, no toon catégorie U10, catégorie U12, U15 e U17, ko ɗum woni équipe première o. D'accord. E ɗo waawi men anndinde ko honno woni ɗo warrude entraînement ji ɗin ka académie ji ɗo? Alhamdulillahi, si on yii Pita, terrain no toon, ɗon sonja alaa. Mais Conakry ga sonja no woodi par rapport e terrain o. Terrain ka wonɗen ɗo, ko ɗo tun men woni entraînade fewndo ɗo. Hari noon ko ɗo e terrain on Solo Primo men entraînoto. Kono fewndo ko ɗo men woni entraînade. Mais affaire terrain on no satti, no satti hinaa seeɗa. Parce que équipe ji bus, équipe ji ɗin Conakry fof fayda ko o terrain ɗo woni dogande. Donc fof ko ɗo woni arde, yeru heure ji ko jonna o ara entraîne o yeru ɗum. Mais yeru ko men jonna o ko ɗo men débrouille men entraîne o. Mais ça va quand même parce que honno fayɓe ɓen no heɓude honno endurance e ɗum, no heɓde performance e ɗum, e ɓe arde kadi ɓe ƴetta plaisir ko woni kon ka ballon e nder mum. Donc entraînement ji ɗin fewndo ko mercredi, jeudi, vendredi à 17 heures, samedi gila 13 heures han 16 heures, et dimanche 11 heures, 13 heures. Ko noon mi woni entraîneur fewndo Conakry ga. D'accord, fayɓe ɓen no wakkili, ɓe yiɗi football e kadi ɓe mari endurance. Men faala on anndin men ko honɗum woni on secret. Secret on ko golle ɗen. Secret on ko faale on. Secret on ko tigi, tigi, tigi ko envie on. Parce que paykoy koy no faala. Si on yii fewndo ambition paykoy koy fow, ko faale fijugol ballon, waawa wona wa Cristiano Ronaldo, wona no Messi. E menen kadi mawɓe maɓɓe ɓen, si no faalaaɓe wallude e nden faale ɗon, menen kadi men exigena ɓe jannde nden. Parce que ka académie ga, men haalanay ɓe mo janngataa wonataa ga. Honno priorité on ka académie ko jannde nden taw. Après non ara fijugol ballon on. Jannde nden ka lekkol, jannde nden ka Qur'an, e ara non fija ballon on. Parce que gooto anndaa ko hombo wonta goɗɗum janngo. Donc c'est dans ça men priorisata ko waawata waɗde avenir maɓɓe on taw. E ɓe ara ga non men walla ɓe, ɓe heɓa ko ɓe faalaa kon e nder ballon on. D'accord. Est-ce que académie no participe de compétition ji njani wonaaɗi organisé de Conakry ɗo? Ah, compétition ji ɗin fof fayda men en participe de. Si on yii rowani, académie on participe à Ligue des académies. Ɗum ɗon ko ligue tawata académie ji ɓurɗi ɗin kelɗe Conakry fof no participe e mum. E académie on kadi participe championnat national 2 au compte du Soya Star de Pita. Ɗum ko Dalaba wanno. Académie on kadi yawno participe innde Soya Star Pita. Ensuite, ɓarɗon artama national 1. Académie on joinno Dubreka. Ɗum ko Sumba de Dubreka, ko association on joinnooɓe kadi yalti troisième. E si tawno noon na forfait mo ɓe signuno, no gasa ko académie on qualifiotono, e parce que premier jour ɗon, ɓen juidano e makko. Donc, mi woni troisième à 3 points du premier. Donc, c'est pour dire que académie on no participe des compétitions ji. E neeɓaali ɗo, ko mi yalti e compétition innde Vérone. Ɗum ko président ligue régionale on Conakry ko organisano Maneya. Donc, e gila septembre ɗo, min participe e détection ji buy. E nder ɗin détection ji kadi, alhamdulillah, équipe on no hiyeede e mum. Fayɓe wonɓe ɓen joude no hiyeede e mum, parce que détection mo min sakkiti waɗde on Koloya e paykun amen visano, on ɗon no tawa e nder liste ƴettaaɓe ɓen fii waawoyayɓe yawgol ka ɓen waɗɓe détection o woni ton. C'est bien, ko nafa académie on non, o projet tawi joueur ɓe ɓen vers l'extérieur. Mi faala en anndinde kadi, e joueur ɗo Pita no arde haa ka Baba Alpha Cippo, ara jouer terrain o, ko nongo. Imposa football mum on ka académie. Est-ce que Baba Alpha ko joueur ɓe wonɓe iwde ɓen Pita fop woni intégrude académie on, ou bien no woodi wonɓe retirade académie? Ah, ɗo joueur ɓe buy no iwde Pita. Ɓe ara ɓe adira directement ka académie, parce que objectif ouverture académie on ko ɗum. Ko wota paykoy ko iwu Pita ton, ara, tawata ko yo ɓe yaw nokku goo, maa ɗum ɓe ronka heɓde ka ɓe yaha. Donc objectif ko udditi académie on Conakry ɗon, ko on objectif ɗon. Donc paykoy koy la plupart si ɓe ari, ko gaa ɓe woni arde ɓe entraîne. E jooni non feƴƴino ɗon, parce que ka won ɗo, fayɓe Lagine ɓen fop no répertorié e nder o équipe. Innetaake ko académie Pita Forever no, naa fayɓe Pita tun. Fayɓe Lagine fop no ton. E seede on kadi, ay hikka paykun no iwi Mali, Bamako, no ka an, meɗen wondi ɗon, mo ari ɗon internat, fii tun no heɓa no formoro e nder o académie, fii puusugol mo ka nder pays makko kan kadi. C'est pour dire que académie on no woni ouverte e fayɓe Pita fow, e fayɓe Lagine fow, e fayɓe Afrique fop, e fayɓe aduna Allah on fop. Donc, ko haa ɗon, parce que ko ɗum woni attirance académie on. Parce que mo udditi juuɗe, kanko o rejetata, académie o rejetata goɗɗo. Waawɗaa ballon, a waawataa ballon, tu es la bienvenue dans cette académie. Ko wona ɗaɓɓeede ga, ko ganndal. Si a arii ko ngal ganndal, mi woni jonnde ma haa weltoɗaa. Tawata ka yaarɗaa wo, a waaway vraiment exprimude honno ko hollaɗaa kon ka nder académie ga. Si naara ɗo mari message mo jonno ka fen ɗo. Message mo mi jonnata on, ko ɓeydagol weltanagol Ceerno Ousmane Diallo. On ɗon non, haa ka o waalanii lan ɗon, ko haa ɗon. Donc, mi haalta haa mi haala ko duwaaka haaleede ɗon. Donc, haray mi weltanike mo, mi torike mo wakkilagol kadi fii Pita ton on. Parce que ko sabu makko woni si tawi no ñiiɓi haa jooni ton, mi répéta kadi. Donc, haray mi salminii jamaa Pita on fow, mi salminii mawɓe Pita, fayɓe Pita e kala jibinande Pita ka woniri. Haray vraiment albarka buy. En tout cas, meɗen tori on du'a, fii yo piiji ɗin ɓurtu yaarde yeeso. Quand même, ça va, alhamdulillahi. Min ko Ba Abdoulaye Diaw, joueur jo Académie Club Pita Forever, jeyaaɗo Pita, plus précisément Sintali Centre. Ko gila hitaande honde hiɗon ka académie ɗo? Bon, diba 2000, inen 2018. Diba 2018 ko académie on udditi, milan gollidude e maɓɓe, je suis leur joueur quoi, en fait. D'accord. Ko Pita fuɗɗorɗon ka, ko Conakry ɗo direct fuɗɗorɗon? Non, ko Pita. Lors des détections, ko ton mi waɗi détection on, mi ƴetta ka académie. Donc, depuis 2018, ko diba Pita mi fuɗɗi. Min ari han Conakry ka. Ko honno tawrɗon académie Pita Forever? Bon, ça va, hein, alhamdulillah, parce que hannde, hannde, si en ndaari e nder Conakry no didori, ko ɗum jooni hay coach on gayni évoquude, parce que y a pas une académie qui est très bien structurée plus que Pita Forever. On a plusieurs catégories ici. U5, commençant par U5, U10, U12, U14 et U17. Donc, c'est une académie qui va bien, alhamdulillah. Eɗen yi'ude nafoore mum, yettude Allah. D'accord. Ko honɗum marɗon ko toroɗon ɗimmo mon ɓen ɓe alaa ɓen ka académie ga? Bon, yeru ɓe alaa ɓen ka académie, ko mi waawi ɓe innude yo ɓe aru, men continue, parce que ko goreeɓe an. No woodi woɓɓe e maɓɓe ɓe alaa ɗo, woɓɓe kadi ara ɓe blessé, woɓɓe non sali arugol. Donc, mi faalaaka ɓe accitir ni Pita Forever, parce que ko ɗo woni suudu ndun. Ka men yaari aduna Allah on fop, alaa ka men wowletee fii mum, hara innde Baba Alpha tawaaka. Donc, ko mi faala, ko ɓe fop maɓɓe ɓe artu men fuɗɗitoo ka wonnoo ɗon, parce que meɗen reeni no yawde. Par exemple, on a vu Boubacar Demba Bari, qui est sorti d'ici, et Simbe aussi, parce que c'est des joueurs qui ont fait quelque chose à Koléa. Donc, yo ɓe aru men brilla, parce que men fof ko men ɓe Pita. Sa nani Pita Forever, ɗum non ko suudu Pita quoi, en fait. Ay nanɗa innde nde hannde ko Pita jeyi. Donc, ɓe aru men wakkilo, menen goreɓe ɓen, men ndaara no men progressira, parce que ko Allah jogii, ka wonirɗa o ko chance ma on ko ɗon yaltirta. D'accord. Merci, frère. D'accord, merci beaucoup. Pour l'instant, quand même, les entraînements, tout se passe bien et puis on a un effectif sur lequel nous comptons retravailler là-dessus pour voir si on aura un résultat escompté, quoi. D'accord. La compétition précédente, là, qui consistait à réunir toutes les académies de la capitale, vous avez eu un gardien qui s'est montré à la hauteur, du nom de Boubacar Demba. Comment vous l'avez fait, voilà, pour qu'il soit à la hauteur ? Demba, déjà, du point de vue expérience de tous les gardiens qui ont participé à ce championnat académique de l'année dernière, c'était le gardien le plus expérimenté, hein. La deuxième des choses aussi, c'est un gardien discipliné qui a vécu, qui a eu une expérience dans les catégories supérieures, telles qu'en Ligue 2. En Ligue 2, il n'a pas signé de licence là, mais il avait cortégé certains grands, grands gardiens de ce pays, tels que Aziz, qui l'ont beaucoup aidé ici à progresser. C'est la raison pour laquelle il avait fait cette performance de l'année dernière, une grande performance. Ça, c'était dû aussi à un travail collectif. Parce qu'on ne pouvait pas dire que le travail lui revient seul, mais c'était dû à un travail collectif. Parce que vous n'êtes pas sans savoir, qui dit un bon gardien parle d'une bonne défense aussi, d'une équipe, d'une bonne équipe, disons. D'accord. Et on ne parle pas seulement de Boubacar Demba parce qu'il n'a pas été la seule personne qui a eu les trophées. C'est l'académie qui a gagné, mais au nom de deux personnes, deux frères. Du nom de Mamadou Simbe Bari, lui aussi, il a été le meilleure révélation, il pouvait même, il a surpris tout le monde. Parce que personne ne s'attendait à ce qu'il soit performant à ce niveau. Personne ne s'attendait à ce que l'Académie Club Pita Forever avait un tel attaquant. Il avait été, disons, au-dessus de plusieurs attaquants. Mais comme je vous ai si bien dit, si vous avez remarqué cette performance qu'il avait pu faire, c'est dû aussi à un travail collectif. Parce que qui dit attaquant aussi parle aussi des passeurs, parce qu'on ne peut pas planter deux à trois buts dans un match sans qu'il y ait des passeurs. Déjà, son frère à lui seul, il avait livré quatre passes décisives pour lui, et puis on a d'autres joueurs aussi qui l'ont aidé aussi à atteindre ce niveau aussi. L'Académie Pita Forever se montre actuellement à la hauteur devant toutes les académies de la ville de Conakry.